Hunpha hong ngahsak i biak Pasian tungah masa in ah lungdam thu ko masa ing. A nihna ah hih bangin ah hun tu kha sung bang hi leh i siapa Siang Muan in ah hun tam ngah het lo. Himah leh deihsak le itna takpi tawh ama i Satan ding uh tawh tuni hun manpha tak hong hop manin ah siapa Siang Muan tungah zong nakpi takin ah lungdam ing cih gen nuam ing. Tua hi tak ciangin ah tuni hong kikhawm hih lai munah maithak tampi ci ni, Buphiang Gospel Team te bang a mel uh zong hoih, la zong siam maw, it huai ngaih bang uh in ah kei hun zat ni sese nong kikhop khak uh zong antang ing cih gen nuam ing. In ah makaipipa Sia Kampi zong gel siam mahmah sa ing. In ah nai 4 le minute 10 hi in ah, en zong gen samsam ding in la, ahi zongin ah tawmvei sung mun tawh Pasian kammal tawh tha la khawm leng ci-in ah zawn nuam ing. I vekin ah Pasian kammal Lai Siangtho sim khawm ni. Tua ciangin ah i tut zong sawt ahih manin ah vekpi in ah ding to in ah maw. In ah tuni kong tel Lai Siangtho pen Piancil a lian 6 a neu 9 panin ah 18 le Luka a lian 17 a neu 26 le 27 hi in ci-in ah, tua pen i vekpi in ah ding to in ah maw, Pasian zahtakna tawh Lai Siangtho vekpi in ah sim khawm ni leh. Piancil a lian 6 a neu 9na panin ah, Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah a thuman mi khat hi a, amah kangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Noah in tapa thum, Shem, Ham le Jafet a nei hi. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah mawhkatna kidim hi. Pasian. A neu 12. Pasian in leitung en a, a kisia mawk mu hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh a sia in a gamta lo kuamah om lo hi. Pasian in Noah kiangah, mi khempeuh beisak ding ka khiatsak zo hi. Bang hang hiam cih leh amau hangin leitungah mawhkatna kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Nang a dingin Noah taksing tawh tembaw khat bawl in, Noah sungah a deihte bawl inla, a sung le a pua kultau tui tawh zut in. Na bawl nading dan hih bang ahi hi. Tembaw a sauna pi 250, a zaihna pi 75, a sanna pi 45 hi ding hi. Tembaw a ding kongkhak khat bawl inla, tua kongpi khat le a lam ciangin zawh bawl in. A pangah tembaw kongkhak bulh in, a dawl nuainung, a dawl nihna le a dawl thumnate bawl in. Bang hang hiam cih leh en in, leitungah a om nuntak sukna a nei khempeuh a susia dingin leitungah tuicin ka tungsak ding hi. Leitungah a om khempeuh si ding hi. Ahi hangin nang tawh ka kiciamna ka kipsak ding hi. Tembaw sungah nang na hong pai ding hi. Nang, na tapate, na zi le na tapate zite tawh na paikhawm ding hi. Luka lian 17, a neu 26 pan 27 khat vei sim lai ni. Noah hunin up lohpi-in tuicin a tun bangin Mihing Tapa zong up loh hun khatin hong tung ding hi. Tembaw sungah Noah lutin tuicin in mi khempeuh a sihsak ni ciang dongin tua huna mite in an ne zu ne-in om uh a, mo kipi mo kikha in a om uh hi. I simkhiat Topa kammal tan ciangin Topa thupha pia ta hen. I vekpi in a thukik ni. Ina tua i simna teng pen i theihsa le i zaksa thu tampi tak hi ina, ahi zongin a tuni ina tawmcik khat hun tomno sungin a maw, ngaihsun kawm ina tha la khawm leng ka ut ina bang hiam cih leh i thulu ding ina hotkhiatna tembaw cih thulu ina koih ina tawm khat gen suk nuam hang. Hih thuciam lui sung le thuciam thak sung i et tak ciang ina a tom ina ci nei, Pasian le mite kikalah thuciamna na na om hi. Pasian le mite kikalah thuciamna om ina, tua pen a tangpi ina nga maw, thuciamna nam nga, nam guk, nam sagih, nam giat zong om, tua sa tamzaw zong om ina, ahi zong ina a bulpi deuh ina nam nga na na om hi. Khatna ahih leh Noah tawh Pasian thuciamna a bawlna hi. Hih lai munah Noah le Pasian le bangci bang na thuciamna bawl hiam cih leh, Pasian in ah Noah kiangah hih leitung tui tawh ka susia nawn kei ding hi, ci-in ah a kiciam lai-in ah sakhi tuai tung mah ta, tua na muh laiteng uh hih tui in ah leitung susia nawn lo ding hi, mite siasak nawn lo ding hi, ci-in ah kiciamna na na bawl hi. Tua khit tak ciangin ah Abraham tawh Pasian a thuciamna na na bawl leuleu hi. In ah hih lai mun ah zong Abraham mah zong nuamsa mahmah a Ur khua ah a teng kim lai pen Pasian in ah samkhia in ah, nang pen minam lian in kong bawl ding hi. Nang hong thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi, ci-in ah amah pen gam thak khat ah na na paipih hi, na na paikhiatpih hi. Abraham in zong upna mah tawh na na kalsuan hi. In ah tua khit tak ciangin ah, a tomin ah en to vat leng in ah Moses le Pasian in ah zong thuciamna mah na na bawl hi. Egypt gam panin ah Pasian ah Moses tungtawnin ah Israel mi teng tampi takte na na paikhiatpih hi. Tua pen Pasian ah kamciamna bang hiam cih leh khuaizu le bang hiam, bawngnawi luanna Kanaan gam nuam ah no tulaitak a saltang Israel mite kong paipih ding hi, ci-in ah Moses zangin na na paikhiatpih a, lampi ah a zuih ding uh thukham 10 Pasian in ah Moses tungtawnin na na pia hi. In ah tua khit tak ciangin ah a lina ah Pasian le David in a thuciamna mah na na bawl hi. Hih lai mun ah David pen, David pen Pasian lungtuak mipa hi. Pasian a zahtak ngiat, Pasian deihna tawh kituak a a nungta mipa khat hi. In ah nang David suan tungtawn panin ah mah ta Messiah gumpa hong piang ding hi, ci-in ah na na genkhol hi. In ah hih lai mun ah tampi en nawn kei ni in la, hih Samuel nihna lian 7 neu 8na le 11na kikal sungah zong kimu thei hi. Tua David suan sung pan a hong suak ding gumpa pen, hih a ngan ah bang hiam, New Covenant mah ta, thuciam thak hi in ah, tua thuciam thak pen i mawhna pan a hong tankhia ding gumpa Jesu hong suahna na na hi hi. Tua pen Jeremiah in ah, kamsang Jeremiah in ah na na genkhol hi. Hih kong gen toh deuh nawn pen tuni in ah tua thuciamna tawh kisai a gen nuam masa ka hi kei a, ahi zongin ah hih thuciamna sungah Pasian le Noah i thuciamna tuni in ah a gen nuam hi zaw hi hang. Bang hangin ah hih lai mun ah en tawm khat a bul lam en le, en kik le hang in ah, Pasian in ah mihingte Piancil a lian 1na le 2na sungah na na bawl hi. Nate na na bawl masa, na na bawl masa in ah Pasian bang ci hiam cih leh, it is good, mah ta, hoih hi ci hi. Vantung le leitung bawl hoih hi ci, tuipite bawl hoih hi ci. Ni guk ni tak ciangin ah Pasian in ah mihing na na bawl hi. Adam bawl in ah, Eva bawl in ah, hoih mahmah hi, very good ci. Pasian a lungkim ngiat hi. A om nai vet lo, a awng thawlpi panin ah mi khat ama lim le mel sun in ah, Pasian in ah tua tung man lai in ah a hu hong muh tak ciang tua mihing hong piang a, tua a muh tak ciangin ah tua a bawlpa pen lungdam lua mahmah hi. Very good, mah ta, hoih lua hi, hoih mahmah hi na na ci hi. Ahi zongin ah tua a hoih mahmah mihingte in ah Pasian thukham, Pasian thupiakte na na zui lo ahih manin ah, tua Pasian thupiakte a zuih lohna hangin ah tua mihingte damdam in ah kisia, kisia in ah, Piancil a lian 6na hong tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Piancil a lian 6 a neu 1 pan simsuk le hang in ah, Pasian in ah mihing a bawl khial kisa hi na na ci hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah mihingte a bawl kisi khial kisa hiam cih leh, mihingte in ah Pasian thu don nawn lo in ah amau ut bangin ah gamta uh hi. Amau deih bangin ah gamta in ah nungta ahih manin ah Pasian pen mihing a bawl kisik hi, khial kisa hi ci-in ah Piancil a lian 6na na na kigelh hi. In ah hih tak a tawmcik khat en le hang in ah, mihingte a bawl tungin ah Pasian a lungkim lua, very good ci, ama lim le mel a bawl ahih ciangin ah, ahi zongin ah tua mihingte in ah Pasian thu i zuih zawh loh tak ciang, i man zawh loh tak ciangin ah Pasian na na lungkim nawn lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, tu-in ah hih leitung mite ka susia ding hi, ci ngiat hi. Susia ding ka hih manin ah, ci-in ah Noah kiangah a suksiat dan ding le a hotkhiat dan dingte na na gen in ah, hih mite a kisik kik theih nading, hih mite in ah amau i deihna bang lampi panin ah kihei in ah kei kiang lam hong pai kik theih nading in ah kum 120 sung hun ka pia lai ding hi, ci hi. Piancil a lian 6na neu 1 pan 8na kikal sim le hang in ah tua na na kigelh hi. Kum 120 cih pen sau veve ai maw. Ei bang hi leh Zomite bang i khang nih mah ta kum 60, kum 70 kinungta ciang a, Kum 100 le kum 20 sung tak Pasian in a hun pia lai hi. Tua a hun piak sungin ah Pasian in bang na na semsak hiam cih leh Noah kiangah teembaw lam li na na sawl hi. In ah hih lai munah i thu masa dingin ah bang gen nuam hiam cih leh a thuman mipa Noah cih gen nuam hi hang. Hih lai-ah Piancil lian 6 a neu 9 panin ah 13na kimu thei hi. Piancil a lian 6 a neu 9na simsuk le hangin ah bang kimu lian hiam cih leh Noah a thuman mi khat hi a ci. Noah pen tua masiah zong tampi gen lo napi in ah hih lai munah Noah pen a thuman mi khat hi a ci. Tua khit tak ciangin ah bang zom lai hiam cih leh ama khangah pauvanna om lo hi ci. Noah i khangah bangmah pauvanna om lo hi. Tua ciangin ah Noah pen Pasian tawh kikhawl hi ci lai hi. Hih lai munah Pasian in ah Noah bel pakta mahmah hi. Khatna ah Noah pen thuman hi, citak hi. A nihna ah pauvanna nei lo hi, gensiat bang lo hi. A thumna ah Pasian tawh tonkhawm hi, Pasian tawh na na kikhawl hi. Tua hi leh tuni-in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, bang hangin ah hih Noah pen pauvanna nei loin thuman in ah Pasian tawh kikhawl thei hiam cih leh, a nuai-ah aman Pasian thu mang hi. Halleluiah. Pasian in ah mihingte bawl in ah hoih mahmah hi ci napi in, tua a bawl mite in ah a bawl mah phawk nawn lo ahih manin ah Pasian heh hi. Mihing a bawl kisik hi, khial kisa hi. Tua mi tampi tak, teng tampi lak panin ah Pasian lung a tuak khat na na om a, tua in ah Noah hi. Bang hangah aman Pasian lung na tuak hiam cih leh Pasian thu na na mang hi. In ah hih lai munah en suk le hangin ah, den a i gen, a masa i gen na sa mah bangin ah, hih Noah in ah bangci bangin ah mangsuk hiam cih leh, Pasian in ah kum 100 le kum 20 sung tawntung leitung mite kisik kik nading hun pia napi in ah, tua sungah Noah pen teembaw lamsak hi. Kum 100 le kum 20 sung teembaw lam ding cih pen tulai ei dinmun in ah ngaihsun le hangin ah hi thei ngiat lo hi. Kal khat sung bekbek no na ngak in a cih zong kingak zo lo mah tel. Pawlkhatte bang tuni dongin a phi deih pa cih lai, a mena siam muan. A ngah kei leh nusia ziau cih lai. A dang ka zon nading hun om kei cih lai. Siam no bang a gen kikik ciang, mihingte i lungtom dan. Ahi hang Noah pen lungduai mahmah mah tel. Kum 100 le kum 20 sung tawntung Pasian in ah a lamdan ding teembaw a hilh dan aman damdam a na lamlam to, na na lamlam to hi. Pasian thu na na mang ngeungeu hi. Tuni a nuntakna sungah bang phawksak hiam cih leh hih lai munah a hun, Pasian hun i ngak zawh loh hun a om kha hiam? I ngak lah loh a kha hiam mah tel? Pasian deihna i tel zawh loh tak ciangin ah bang koici dan i tam maw cih leh nuntakna sung ei le ei dotna i kidot hun tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah a thupi lam bang hiam cih leh Pasian i hong sawlna, Pasian i genna hi cih na upna ka le tua pen lungduai taka i ngak ding, lungduai taka i man ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah i gen nuam hi hang. Tua hi leh Noah in ah bang hangin ah tua zah dongin ah Pasian thu mang zo hiam? Dotna khat om suk leuleu maw. Aman Pasian thu mang. Tua leh bang hangah Pasian thu tua zah mang zo? A nuai-ah en suk leng bang hiam cih leh um hi. A piang nai vet lo ding pen hong piang ding hi ci-in ah Pasian sawlna pen Noah in ah na na um hi. Halleluiah. Hebru Lai Siangtho a lian 11na sungah kimu hi. Noah in ah mu khol lo. Kum 100 le kum 20 khit tak ciangin ah leitungah bang piang ding cih pen thei khol lo napi in ah Pasian in ah sawl ahih manin ah hong piang ding hi ci-in ah upna tawh sem hiathiat lel hi. Tua ahih manin ah Pasian thu a man zawhna pen Noah in ah a muh nai loh thute tungah um ngam ahih manin ah Pasian thu a mang ngam na na hi hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah ei ahih leh i muh tak ciang, i sin khak tak ciang, i lawn khak tak ciang, i phut khak ciang bekin ah a um thei te i hi a, ahi zongin ah Noah ahih leh a muh nai vet loh kum 100 le kum 20 sung upna tawh na na lam hi. Tuni-in ah na upna tawh na kalsuanna koi ciang hi ta hiam? Na upna tawh na kalsuanna i kha nuntakna hi ta leh i taksa nuntakna sungah bangtan na lawhcing hiam? Hih Noah i upna nakpi takin ah etteh huai hi. I nuntakna sung ei le ei kisit leng ut hi hang. Hih mi gam mi lei-ah khuasa in ah pilna sin in ah sum zong in ah i omna sungah hau pah ding ci pen i ut hi. Pil pah siam pah ding ci pen i ut hi. Ahi zongin ah Upna khat i neihna khat le tua pen kiptakin a len kip tinten in ah tua tawh kalsuan peuh leng a hun a cin ciang a Topa ei a dingin a gelsa nate, a gelsa thuphate hong musak hong hangsansak veve ding hi cih thu masa gen nuam hang. Tua le a nihna ah hotkhiatna tembaw pen bangci bangin a kilam hiam? Hia, den a i simsukna mah a kilam zia teng kigen, ki-atsuk hi ni. Ina ahi zongin a tawmcik khat hih lai mun panin a tha i lak khop nop in a bang hiam cih leh, hia tembaw a lamtak ciangin a tembaw a um nadingin a bang na zang hiam cih leh, Noah taksing ci. Hih Noah i taksing cih pen ei Zopau tawh a min om lian lo ei ciang a mah tawh Noah i taksing a na ci hi na, hih Manglai ah hi leh bel cypress wood ci na. Gammang tulak a sing hoih mahmah, a muat pak lo, mah tawh, a ngot pak lo, singto, singtak mahmah nangte tawh tembaw bawl in a ci hi ve. Bang hang hiam cih leh, guahpi zuh hen la, tuipi hong khang hi leh, tui lakah sing pen muat ziau ding. Tua a muat pakpak lo dingin ah, tua sing hoih mahmah. Hih taksing, Noah i taksing a cih, tua tawh na bawl in ci hi. Hih na, tuni na bang, hih lai mun pan na bang phawksak nuam hiam cih leh, a hoih mahmah tua singkung pen gamlak panin ah kiphuk in ah, kisat in ah, Noah in ah a deih bangin ah a zek kul hi. Tua khit tak ciangin ah tua pen amah a dingin ah a hotkhiatna, a kihotkhiat nading tembawpi a kilam nading hong suak hi. Isaiah a lian 53na sungah bang ci hiam cih leh, mihing tapa amah hong kisih bawl dingin ah, mawh nei lopi, mawh nei bangin ah, mawh neite, mihingte a dingin ah hong sih nading thu Isaiah a lian 53na sungah na gen hi. Hih lai munah Topa Jesu zong mawh nei lopi mah, mawh nei bangin ah hong sihna pen ei mawh nei mite i kihotkhiat nading, i suahtak nading amah mahmah hong si tawmna na hi hi. Ina hih Noah i taksing in ah a hoih kim lai pen i hotkhiat nading mah tawh, tua inn lam nadingin ah, tua tembaw lam nadingin kizang na na hi hi. Tua le tua inn pen a sung le a pua, ei tu hun tak ciangin ah tembaw sih hong kizut hi. Tua inn pen, tua tembaw pen a siat pak loh nadingin ah kultal tawh, kultal tui tawh zut ding ci hi, Pasian in ah. Hih lai munah hih kultal pen i ngaihsut dingin ah mah tawh bai a, tua hi lian hi i ci lo, a hi lian lo, a hi lian kei phial zongin ah i kiphawksak nop in ah bang hiam cih leh, hih kultal tui pen tua singte muat thei lo ding, a hoih tawntung nadingin ah a kizang hi. Tua mah bangin ah tuni in ah i nuntakna sungah bangzah takin ah i mawhna lianin, i mawhnate bangzah takin ah Pasian mai-ah kicing loin khial mah ta lehang in ah, tua Jesu sisan in ah i mawhna nong na tuam gige na na hi hi. I mawhna pen a bei hi lo a, tua Jesu sisan in ah hong tuam tak ciangin ah mawh neipi mah mawh nei lo hong tangsak na na hi hi. Halleluiah. Tuni in ah tua kultal tui tawh tua tembaw a kizut mah bangin ah Jesu sisan in ah tuni in ah hong tuam na na hi hi. Tua ciangin ah bang tawh kibawl lai hiam cih leh, bangci bangin a bawlsak lai hiam cih leh, tua tembaw inn sungah Pasian in ah inn deih na na bawl in ci, make room mah tawh, a room tuamtuam na na bawl in ci hi. Tua pen kua om nading hi hiam cih leh, amah le a zi a tate, ganhingte om nadingin ah room om nading na na bawl in ci hi. Tunin tua hotkhiatna tembaw sungah Pasian in ah nang le kei a dingin ah room hong koihsak zo hi. I tun nadingin ah a khan hong bawlsak zo hi. Tua pen Mate lian 11 neu 28na sungah zong sam hi mah tawh. Lungkham mite aw, kei kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi ci hi. Revelation, Mangmuhna lian 22 a neu 17na te ah zong Pasian in ah hong sam hi. Jesu in ah tunin ah hong sam hi. Tua a bawlsa room sungah a om dingin ah Jesu in ah tunin ah eite hong sam na na hi hi. Nang a dingin, kei a dingin ah room pen bawlkholhsa na om den hi. Tua ciangin ah kongkhak kongvang khat bek na na bawl in ci hi. Tua tembaw lianpi khat pen kongvang khat, a lut nading kongvang khat bek bawlsak hi. A dang lampi om lo hi. Tua tembaw sung lut nadingin ah a dang lampi om lo hi. Kongvang khat bek bawlsak hi. Johan a lian 14 neu 6na sungah Jesu in, keimah in lampi ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci hi. Halleluiah. Jesu bek Pasian kiang tun theihna lampi hi. Tua ahih manin ah tua hotkhiatna tembaw sungah kongvang khat bek a kihon mah bangin ah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah Jesu tungtawn bekin ah tawntung nuntakna kingah thei hi. Tua Jesu in ah ama bawlsa Kham khuapi sungah a om dingin ah i om nading mun, room-te, khangte nung na bawl khitsak zo hi. Amah nung samsam hi. Ahi zongin ah ei lam pan i khentatna kisam hi. Ei lam pan i dawn kik ding kisam hi. Tua a thumna ah teembaw-pi kibawlkhol ta hi. Pasian in ah Noah tungah a genkhol bangin ah teembaw-pi kum 120 sung vilvel kibawlkhol hi. Ahi zongin ah tua a bawl sungin ah a mipihte in, a kim a kiang a ten Noah pen mihaisa hi. Noah in teembaw a bawl in ah Pacific tuipi nawl ah bawl hi lo hi. Dead Sea tuipi nawl ah bawl hi lo hi. Mual tungah bawlsak hi Pasian in. Mite ngaihsutna khuak tawh ngaihsun le mihai cih loh kan ding a dang om lo hi. Na teek sung na khan sung bang hangin ahi teembaw bawl ni hiam ci kha ding hi mual tungah. Ahi zongin ah tua ama bawl sungah mite in ah leitung nopsakna tawh nuamsa in ah kipi kiteng uh hi ci. Den ah Luka 17 a neu 25 le 26na i sim tak ciang ah bang ci hiam cih leh, hih Noah teembaw a bawl in ah maw, mite in ah nuamsa uh, kipi kiteng in ah om ziahziah uh hi ci. Ahi zongin ah guah hong zui in ah tuipi hong khan tak ciang, tui hong tam tak ciangin ah tua teembaw inn sungah kuamah lut thei tuan lo hi. Tua hun lai, a bawl hun lai-a Noah a phawk kha lote in tua teembaw sungah lut thei tuan lo uh hi. Tuni in ah i gen nop in ah Johan lian 3 a neu 16na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin ah a tapa neihsun hong pia hi ci hi. Tua tapa neihsun a um mi khempeuh in ah kisia lo in ah nuntak tawntungna ngah kik ding hi ci-in ah kamciam hi. Tua in ah a patna i gen ahi Piancil sungah mihingte a bawl pen hoihsa hi. Very good ci hi. Ahi zongin ah Piancil lian 6na tung tak ciangin ah mihingte a bawl kisik hi ci hi. A kisik, a khiat zenzen hangin ah Johan lian 3 a neu 16na tak ciang bang ci hiam cih leh, leitung mite it lai veve hi. Halleluiah. Bangzah takin ah i mawh hang, bangzah takin ah i khialh hangin ah Pasian hong itna pen om lai veve hi. Pasian hong it lai veve hi. Ahi zongin ah tua itna sungah i lut kik theih nadingin ah, tua Pasian bawlsa hotkhiatna inn sungah i tum kik theih nadingin, hotkhiatna teembaw sung i lut kik theih nadingin bang kisam hiam cih leh, Johan lian 3 a neu 16na a nungah i simsuk tak ciang bang kimu hiam cih leh, tua a um mite cici ciat hi. Ei lam pan i sep ding khat om hi. Tua Pasian leitung mi khempeuh it ahih manin ah thakhat thu in ah vantung hong tung ziau hen o ci leh hi thei lua hi. Ahi hang Pasian kalh khat om nei hi. Nang decision hong bawlsak hi. Halleluiah. Nang khentatna hi ta hi. Hih zah a Pasian itna hong gen a, Pasian hoihna hong gen a, ei a dingin ah Pasian a room hong bawlkholh saksate hong gen napi in, ei lam panin i khentat tuan kei leh tua pen ei mawhna hi ta hi. Mawhna thaman in ah sihna thuak dingte hi hang. Ahi zongin ah tua sihna thuak ding Pasian deih lo ahih manin ah tuni-in ah hun hong pia lai hi. Nang le kei damna hong pia lai hi. Nang le kei in ah Pasian maipha i zon theihna ding hun manpha hong pia lai hi. Tua i hun manphate tuni-in ah leitung nopsakna tawh beisak kha ding hiam? Teembaw kibawl sungin ah mo kipi mo kila uh ci hi. Ahi zongin ah tua guah hong zuk tak ciang tuate tua sungah lut thei lo hi. Tuni-in hih hun tomno sungah a beisa kha sungah, November kha sungah, October kha sungah thupiangte en leng, sih khat in ah mi a zaza kisi hi. Tua pen hih teng bek hi lo, i gamah India hi, nungkal mahmah in ah Indonesia zin dingin ah mi a za sim si hi. I sih a leh ei a dingin ah i leitung hun a bei hi ta hi. Tuni-in hih leitung hun ah, hun tomno sung i neih sungin ah Pasian in ah ei a dang koihkholhsa hotkhiatna teembaw sungah a lut thei mah dingin i ready ta hiam? I kiging khin hiam? Khamuanna taktak i nei hiam? Jesu pen i neu panin ah za hi hang. Jesu thu pen i neu panin ah tel hang. Ahi zongin ah tua Jesu i lungtangah i nei hiam? Tua Jesu tuni-in ah i nuntakpih hiam? Noah i teembaw bawl pen a khuapihte in mu lua hi. Kum 120 sung tel citakin ah tel hi. Ahi zongin ah Noah i neih upna pen a mipihte in nei lo uh hi. Tua hangin ah tui cimin amaute that kai khin ta hi. Tuni-in hih hun tomno sung i neihna sungah tulai hun sia mahmah ta hi. Zan khat thu in ah zong mi i musuak ci-in ah a si suak mi tampi takte om hi. Hih i hun tomno neih sungin ah Topa maipha zong ni. Topa in ei a ding koihkholhsaksa hotkhiatna teembaw sungah i vekpi in ah a lutkhawm thei ding Topa in hong kin thupha pia ta hen. Lungdam ei, chairman pa tawh hun at kik ni.